a nih. A hmasa takin, kum 2021 mi ṭhuoi kaitu, ei Pa Pathien kuoma ṭhuoi thil a nih. Chun, vawizan, zan rila, kum thar, zan beng inkhawm, hunghai po po, Pathienin malsawm sien la cheu, Pathienin sukrat sien la cheu, Pathienin umpui sien la cheu, kum 2021 hi ei renga ta dinga, kum ṭhat kum, malsawmna kum, Pathien ei hrietna kawnga, Pathien hmangaina, Pathien lunginsietna, Pathien ram rawngbawlna kawnga, pen khat pek, ei pen kum ni sien la. Pathienin mi umpui a ta, mipui kara, Pathienin mi ṭhangpuiin, malsawmna tam tak le, ei hmang zo ngei ding a nih, ti chu thu hmasa nei ni raw se. Pathien thu ti min ngaithla nghal ei. In lungrilin in hriet zing hlak naw am a nih? In nain in hriet ngai naw am a nih? Kumkhuo Pathien Lalpa kawlkawdawng chen siemtu chu a chau ngai naw a, a sawl ngai bawk naw zie hi. A hriet thiem zie chu zawng suok ruol a ni nawh. Chauhai kuoma chun thilthawtheina a pek hlak a, hratna hrim nei nawhai chu a sukhrat hlak. Tleirawlhai meu khawm sawlin chau an ta, tlangvalhai khawm tlu der an tih. Lalpa nghaktuhai ruok chun an hratna chu siem ṭha nawk an ta. Mupuihai angin thlain vuong an ta, sawl loin tlan an ta, chau loin kein fe an tih. Isai 43. Tu ruok hin chu, aw Jakob rawihai, Lalpa nangni siemtu le, aw Israel rawihai, nangni inkirtirtu chun hieng ang hin a tih. Ṭi naw ro, ka'n tlan ta cheu hi. In hmingin ka ko cheu a, ka ta in ni in sawn naw. Tuihai in pal kai lai khawmin kei in kuoma um ka ta. Vadunghai in pal kai lai khawmin chim tlum naw ni cheu. Meia in fe thleng lai khawmin kang naw ni cheu a, mei chawkin suk chawk bawk naw ni cheu. Kei hi Lalpa in Pathien, Israelhai mi inthieng, nangni sandamtu ka ni si a, ti hi Pathien thu a nih. A thu tak ei ti mei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai hmang ka ta na hi, ṭin tawma, hun nuhnunga pastoral prayer le benediction-a ei ṭin ding a ni leiin, Isai 41 a nih. Isai 40-na le 43-na ni bang ṭin kha. In lungrilin in hriet zing hlak naw am a nih, in nain in hriet ngai naw am a nih? Kumkhuo Pathien Lalpa, kawlkawdawng chen siemtu chu a chau ngai naw a, a sawl ngai bawk naw zie hi. Mihriem ei chau hlak a nih. Mihriem ei sawl hlak a nih. Pathien chu chau ngai naw, a sawl thei naw. Chu chu vawizana ei thuchah ding hmasa tak. Mihriem chu ei chau hlak, ei sawl hlak. Sin ei hang thaw deu men khawmin ei sawl ei chau. Tukum lem chu hripui laka chauna, hripui laka ṭina, hripui laka inhumhim tumna ei kum tam lem ei hmang a nih. Amiruokchu a mi sandamtu Pathien hi a chau ve ngai naw a, a sawl ve ngai naw a, a danglam ngai naw a nih. Ei ring Pathien, mi sandamtu Pathien hi a danglam ngai naw, a sawl ngai naw, a chau ngai naw a nih. Chu ringtu Pathien ei nei a nih. Chu ang Pathien ringtuhai ei nih. A poimaw bek bek. Sawl ngai lo, danglam ngai lo, kumkhuo Pathien ringtuhai ei nih. Chun hieng hnina lai bek bek. Chauhai kuoma chun thilthawtheina a pek hlak a, hratna hrim nei nawhai chu a sukhrat hlak. Chauhai kuoma chun thilthawtheina a pek hlak. Mihriem hin thilthawtheina a inpek thei naw. Hratna a inpek thei naw. Mi an thing a ṭam chun bu ei pek thei, hratna ruok chu ei pek thei naw. Mi an dam naw chun ei enkawl thei, damdawi amanih, thisen amanih ei pek thei, hratna chu ei pek thei naw. Chu mihriem le Pathien ei danglamna. Chauhai kuoma chun thilthawtheina a pek hlak. Pathienin thilthawtheina a mi pek ding a nih. Chu chu ring ngam ei tiu. Harsatna chi dang dangin a mi tlak nuok el thei tukum. Ieng ang kum ding a ni ti. Amiruokchu ṭi naw mei tiu. Chauhai kuoma hratna pe hlaktu Pathien ei nei a nih. Hratna hrim nei nawhai sukhrat hlak Pathien ei nei a nih. Bu fakin ei fak, hrat. Ieng chen am ei hrat. Zingkar bu ei fak a, zan tieng chu. Zan tieng khawm a ni hman ngai. Suna chu i ṭap naw ni. Hratna tak tak inpe thei um naw. Chauhai sukrak thei um naw. Thil thaw theina inpe thei um naw. Amiruokchu Pathien chu iem a na, chauhai kuoma thil thaw theina inpe, a pek a nih. Chauhai kuoma thil thaw theina pek sak a. Hratna hrim nei lohai sukrak. Chuleiin Pathien mi sukrak a ta. Thil thaw theina mi pek ding a nih. Chu chu ring ngam ei tiu. Chu chu ei Pathien thu a nih. Ei phuok fawm a ni nawh. Ziek fawm a ni nawh. Chauhai kuoma chun thil thaw theina pek hlak a. Hratna nei lohai chu hratna pek hlak a nih. Tleirawlhai bek khawm sawlin chau an nih. Khawvel ngaia tleirawlhai an hrat lai taka ngai a nih. Football pet ei en taka, football striker dingin kum 20, kum 30 chung striker an sie ngai nawh. An hrat vang lai. 18, 19, 25 ti hai chen. Mihriem khawvel ngaia hrat tak chu tleirawlhai an nih. Amiruokchu tleirawlhai khawm chu chauin tlung an tih. Tleirawlhai bek khawm sawlin chau an ta, tlangvalhai khawm chu lu der an tih. Tlangvalhai ei hrat lai taka ngai a nih. Tleirawlhai chau hun khawm a um a nih. Tlangvalhai sawl hun khawm a um a nih. Hi hei ditna lai a nih. Amiruokchu iem a ti a, Lalpa nghaktuhai ruok chun an hratna siem ṭha nawk an ta. Mupui angin thlain vuong an ta, sawl loin tlan an ta, chau loin kein feng an tih. Lalpa nghaktuhai, those who wait for the Lord. A ṭhen chu those who trust on the Lord. Lalpa nghaktuhai ti hi, Lalpa beiseituhai, Lalpa ringtuhai ti hi a nih. Ei ring naw ei nghak ngai naw, ei beisei naw ei nghak ngai naw. Beiseina ei nei ei nghak naw a nih. Auto hung tlang taka service lai kha. Ei nghak, ei nghak a nih. Bazar fe naw mai chu. A hung ding ti ei beisei le, ei ring le. Chu chu a umzie a nih. Lalpa nghaktuhai a ti hi, Lalpa beiseituhai, Lalpa ringtuhai, Lalpa ringtuhai ti hi. Chu chu ei ditsakna a nih. Tukum kum 2011 hin Lalpa beiseituhai ni ngei tiu. Lalpa nghaktuhai ni ngei tiu. Lalpa ringtuhai ni ngei tiu. Khawvela hin ringna tak tak ding. Khawvela hin ringna tak tak ding. Ring zo tak tak ding. A mi humhim theitu iengkima, iengkima mi veng theitu. Hi khawvel khel chatuon chen. Pielral ram hnuoi, vanram chen mi ṭhuoi tlung theitu um sun chu Pathien a nih. Chuleiin iem a na, Lalpa nghaktuhai ruok chu, iengtin am a ti a, an hratna chu siem ṭha nawk an ta. Lalpa nghaktuhai, Lalpa beiseituhai chu hratna tharin Pathienin an thuom ding a nih. Hratna tharin iengkima, ringna kawnga khawm ni sien la, thlaraua ngui le chauhai khawm ni sien thar a ta, taksa beidongna, harsatna amanih, mangangna, hripui leia mangangna, harsatna chi dang dang, taksa khawsakna khawm ni sien la, Lalpa beiseituhai, Lalpa dit dan ang taka nung khalhai, Lalpa ringtuhai ni chu Pathienin mi siem ṭha nawk a ta, iengtin am a ti a. Mupuihai angin thlain vuong an ta, eagle an tih, muvanlai angin thlain vuong an tih. Tienlai chu muvanlai, muvanlai van sanga vuong hlak a nih, hnuoi te lo vuong ngai lo tlang, a tlang eagle an tih. Lalpa nghaktuhai chu an hratna siem ṭha an ta. Mulai po po a, a vuong sang pawl a ti. Van sanga. Muvanlai angin ei leng ding a nih a tina a ni chu. Muvanlai angin vuong ei tina a ni nawh. Khawvel buoina chunga Pathienin a mi ṭhuoi ding a nih. Van insang taka Pathienin a mi ṭhuoi kai ding a nih. Pathienin a mi umpui ding a nih. Ei hratna siem thar ding a nih. Ringna a, thlaraua taksa. Muvanlai van sang taka vuong a, hrat taka vuong ang elin Pathienin a mi sukhrat ding a nih. Sawl lovin tlan an ta, chau lovin kein feng an tih. Pathien beiseituhai um dan ding a nih. Eini khawm vawizan hi laia zan ril a thlawna mi nge lei ni Pathien, Pathien beiseituhai. Pathien beiseituhai. Biekin ei hung lut hi lo a um tak tak a nih. Pathien beiseitu tak takhai chu Pathienin a ṭhuoi hlak a. Chauhai kuoma thil thaw theina a pek a, hrat nawhai kuoma hratna a pek hlak a nih. Pu Vanlai angin Pathien dit dan a nun hlim um tak, nun dit um tak, thalei ta, sawl lo le fe pei ding a nih. Chun hi taka ei tawpna dingin chu, hi tieng ei tiem tiem ei tih, a tawpna dingin, ṭi naw ro, kan tlan ta cheu, Israelhai kuoma ti fielna hmasa tak chun. Tu ruok hin chu aw Jakob rawihai, Lalpa nangni siemtu le aw Israel rawihai, nangni inngirtirtu chun hieng hin a ti. Ṭi naw ro, kan tlan ta cheu, in hmingin ka ko ta cheu, a ta in nih. Eini hi Isu Krista zara Israel tharhai ei nih. Hi a hmasa tak chun Israelhai, thisena Israelhai ei nih. Isu Krista ringtuhai Abraham thla tak tak ei ni ta. Tirko Paula'n a ti angin, eini Isu Krista zara Israelhai, ṭi naw ro, kan tlan ta cheu a nih. Tui in pal kai lai khawm, kei in kuoma um ka ta, entirna tui tam tak a nei ve. Harsatna, ṭiumna, a naw le thil thar ei kai ding, vara lei kai ding, ei ringna kum thar ei kai ding, kum thar ei kai mek a hin, Pathienin in kuoma um ding a nih. Ṭi naw ro, kan tlan ta cheu, in hmingin ka hril ta cheu a nih. Tui in pal kai lai khawm kei in kuoma um ka ta, vadunghai in pal kai lai khawm chim hlum naw ni cheu, mei in fe thleng lai khawm in kang naw ni cheu a, mei chawkin suk chawk bawk naw ni cheu. Kei Lalpa in Pathien, Israelhai mi thieng, nangni sandamtu ka ni si a. A mi sandamtu hi tu am a na? Pathien a nih. Pathienin a Naupa Isu Krista hmangin a mi sandam a nih. Chu chu leiin iem a na, kan tlan ta cheu a nih, ṭi naw ro, a nauhai a nih. Mihriem hmana ei nauhai, ei unauhai, ei sanghai, ei uhai, ei ngaituo chu, Pathienin a Naupa Isu Krista thisena a mi chawkhai lem chu, a mi ngaituo em em a ni chu leiin iengtin am a mi ti a, kan tlan ta cheu a nih. Ka Naupa Isu Krista, kan tlan ta sa cheu a nih. Ka nauhai in nih, ṭi naw ro, ieng ang dinhmuna khawm um inla, in kuoma ka um ding a nih. Tui in pal kai lai khawm in kuoma um ka tih. Tuhin kum thar ei chuongkai mek, bung thar ei ring ei kai seng a nih, kum 2021, ṭi naw ei tiu. Pathien ei kuoma um a nih, Sam 46 chun. Pathien chu ei humhimna le hratna, lunginzing laia ṭhangpui vartunghai zing a nih. Ṭi ding a um naw nih. Chuleiin leilung hi hung danglamin, tlanghai hi tuifinriet sunga hung san sien la khawm, ṭi naw ei tiu. Ieng angin khawvel hi hung danglam sien la khawm, ei Pathien chu chatuona inthoka chatuon chena Pathien, danglam ngai lo Pathien a na. Chu Pathien chun kan tlan ta cheu, ka nauhai a ti a, ṭi naw ro, in kuoma ka um ding a nih. Tui in pal kai lai khawm in kuoma um ka ta, vadung in pal kai lai khawm in chim hlum naw ni cheu. Ieng ang harsatna khawvela tuok el thei, harsatna khawvela ni le harsatna chu in tuok ding a nih. Amiruokchu ieng harsatna khawm ni sien la, Pathienin a mi ṭhuoi kai ding a nih. Pathienin a mi umpui ding a nih. Chuleiin Pathien beiseituhai ni le, Pathienin mi ṭhuoi a ta, mi umpui a ta, hi kum hi ei renga ta dinga malsawmna kum, kum ṭhat kum niin Pathienin mal a mi sawm ding a nih. Chuleiin ringna kawnga insukhuoi ei tiu a, insukhrat ei tiu a, Pathienin a mi umpui ding a nih. Pathienin a thu malsawm raw se. Ei rengin mi rei ta, pastoral prayer ei ka ta, ding a nih. Tin, ṭawngṭai ei tih. Zangaina sin hmangaitu Pa Pathien, Pathien ṭha le ropui, ropuina, chawimawina, lalna, thuneinahai po po i ta a nih, kan inhlan che a. Kan lawmthu le inpakna rimtuiin pawm le dingin kan ngen che. Kum 2021 i mi ṭhuoi kaihai kan ni leiin lawmthu kan hril che a, Pa. Kum 2020 kan zuk ngaituo kir a, March thla, Pathienni hnuhnung tak, March ni 22, lockdown Pathienni kan ṭan a, chu zo ni 24-a inthok hringnun pangngai kan hmang ta naw reng reng a. Amiruokchu hripui kar ni sien la, nangman i mi ṭhuoi thleng a. Tui kan pal kai lai khawm i mi umpui a, vadung kan tan laihai khawm i mi umpui a. Kum 2021 dam taka, him taka, i lunginsietna zara i mi hmutirhai kan ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Pa Pathien, kum 2020 liem ta a, kha hun sunga kan suolhai mi zing pek naw la, nangman mi ngaidam dingin kan ngen che a. Kha hun sung po poa i mi ṭhuoina, kan chunga i suklanghai leiin lawmthu kan hril che a nih. Kum 2021 kan hmasuon mek a, Pa, kan hlan aw Pathien, ṭhangpuitu pangngai, kan hma ding beiseina, kan himna hmun, thlipui hrang lai, kan chatuon in a nih a ti ang elin, kan hma tieng beiseina a ti pa. Khawvel thiemna amanih, khawvel hausakna amanih, khawvel thilthawtheina kan innghat naw a. Vawituk hin i hmabula kan lut ta pa. Kan beiseina nangma i ni leiin nangma ṭhuoitu dingin kan ngen che a. Vawizan hi lai inkhawma, zan le inkhawma hung ṭhanghai po po le kohran mi le sahai po po kan hmu tlang ni sien la. Hi kum hi pa nangman kan ta dinga kum ṭhat kum, malsawmna kumin mi tir dingin kan ngen che a nih. Pa ropui, mi hmangaitu le mi lunginsiettu Pathien ṭha le ropui. Kan thurin ang khan pa, chauhai sukṭhattu Pathien i ni a. Beidawnghai thununtu Pathien i ni a pa. I mi sandamhai kan ni a. I mi tlanhai kan ni leiin i kuoma lawmthu kan hril che a. Nangma ni kan ring zinghai kan ni leiin kan thlamuonga lawmthu kan hril che a nih. Chuleiin pa, mi tin el hi kum hin i umpuiin mi ṭhuoi la. Khawvela um kan ni leiin harsatna kan tuok chang um a ta, kan beidawng chang um a tih, mangangna kan tuok chang um a tih. Chuong hunhai chun kan ta dinga kan ṭhangpui var chun hai zing dingin kan ngen che a nih. Hi kum hi pa, ringna kawnga dam, hmangaina kawnga dam, dawtheina kawnga dam, Isu Krista angna kawnga dam, Pathien thuhrilna kawnga dam, kan puitling kum, hma kan sawn kum, i mi tir dingin kan ngen che a nih. Hriselna, taksa le thlaraua kan mamawhai po po mi pe dingin kan ngen che a pa. Hripui leng ber kar khawmin nangma mi hum dingin kan ngen che a nih. Keini le keini kan inhum tak tak thei naw a, chuleiin nangma mi hum dingin kan ngen che a. Nangma hi hripui kara hin i hmel mi hmutir la, i rawl mi hriettir dingin kan ngen che a. Isu nunnem dam hung ṭawng la, i hriltu mawi hung naw. Thlamuongna ni thu a sipai, kuona mi sukhat thei a ti angin, i rawl mawi mi hriettir la, i hmel mawi mi hmutir dingin kan ngen che. Pa, hi kum hi nangma mi hmangpui dingin kan ngen che. Kan khan chun kan hmang thei naw ding a nih. Chuleiin kan tina, kan ngenna hi nangman i hna mi lo sukpek dingin kan ngen che a nih. Vawizana hi lai umhai po po hi pa, nangma Isu Krista hmingin nangman malsawm thar la, umpui la, hriselna, thlarau le taksa, an mamaw an ṭulhai po po a thar a thara pe dingin kan ngen che a. Suola tlu lo dingin, nangma ta dinga ringum taka an hringnunhai khal thei dingin nangman ṭhangpui la. Khawvela um kan ni leiin khawvel suolna, mit tienga suolna, nakawr tienga suolna, suolna chi dang dangin a bik takin ṭhalaihai khawm a lien hmang tum ding a nih. Chuong hunahai chun pa, Joseph anga, Daniel anga ringum taka an hringnun nangma ta dinga khal thei dingin nangman ṭhangpui dingin kan ngen bawk che a nih. Nu le pa, iengzam a mi um thei khawm an um a, hieng hai le kumin lawmthu kan hril che a. An rengin malsawm la, hriselna, damna, taksa le thlarau an ṭulhai khawm po po pe dingin kan ngen bawk che a nih. Kan ninahai mi ngaithla pek a, mi pawm pek dingin kan ngen che a nih. A mi hmangaia thisena mi tlan le mi inchaw a, Pathien le Pa tienga thiempoa mi siemtu kuoma chun ropuina, chawimawina, lalna, thuneinahai um kumkhuo sien la. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le keithuoina ditum tak chu ei reng